Fel wnaeth dro heddiw yn Treffynnon, oedd hwnna yn 1 point gained ta 2 lost? Anodd deud, really. Efo sut dath y gêm, dwi'n meddwl oedden ni'n control ar gêm yr ail gynta. Oedden ni couple o chances lle ar diwrnod arall, ar hogia gath y chances sa'n ni di sgorio nhw. A dwi'n meddwl, ti'n methu chances da fel la wedyn, mae'n just yn aros yn cefn meddwl chdi, dwi'n meddwl chance da ni di methu i curo'r gêm i fynd i fewn 2-0, ond na, dwi'n sbio wedyn efo wedi cael sending off, a wedyn da ni wedi concede penalty, wedi gadael gol i fewn, ac oedden ni up against it, fath o ma'n deud, yn diwadd o fyna. So dwi'n meddwl, mae'r hogiau'n disappointed, ond dwi'n meddwl oedden ni'n sbio nôl diwadd season a dwi'n meddwl mae'r league yn mynd i fod yn agos at y diwadd, ac twella oedden ni wedi cyrraedd y league by 3-4 pwynt, so wedyn ti'n sbio ar y games, so ni wedi droio, so wedi greindio result o fama heddiw, a wedi droio last minute yn dembi o Holyhead, a allan games ola sydd yn cyrraedd league iddo chdi. Ie, pan ti'n dod i llefydd fel hyn a ti i fyny o 1 gol, mae'n rili bwysig gael yr ail yn os fedri i rei cwsiwn bach, cos ti'n gwybod bod Treffynnon yn dod yn ôl i bob gêm yn dod? Yn dod, a ti'n sbio ar results dwytha nhw, nes i weld rhywbeth ar y social media bore yma, dwi'n meddwl, ac dyn nhw wedi considio llawar yn 4 neu 5 dwytha nhw, lle mo'n dim nhw wedi considio. Felly, obviously, oedden nhw'n deud yn anodd i torri lawr, ond na, oedden ni eisiau ddeud yn yr ail gynta, oedden ni, yn y first half, oedden ni, gathon ni'r chances, oedden ni yn dechrau stretcho nhw, ond anffodus nath ni'n cymryd y chances na heb lawn, ond chance gofod Darren, which nath o slotio yna fewn o dda iddyn ni. Ond oedd y gol yna, dwi'n meddwl, oedd rhy agos i half-time, because oedden ni'n edrych, oedden ni'n control o'r gêm, ac oedden ni'n mynd amdano nhw i gael yr ail, ond obviously, sgoriodd y 44th minute ato, felly na, oedd ni'n mynd i fod yn anodd i'r second half, cos oedd Holywell, oedden ni'n mynd i lecha bob dim ata ni, ac obviously, siomedig efo concedio'r penalty ac sending off, ond wedyn mae Liam wedyn di lwmpo sef yn diwadd, lle mae di tycio rhwng y post, ac o'n i'n meddwl oedd hi'n di fewn, ac oedd hi'n gret o sef gan efo, felly mae'n chance da iddo fo stepio fyny wrth nesaf wan. Mae Liam, da ni wedi gweld llawer yno fo. Na do. Dwi wedi gweld un neu 2 games i'r tîm Academy lle yn y 19s, ond mae o'n goli da, dydy? Yndi mae o, dyna pam nath ni ddod o fewn yma o Llandudno, yn y 19s, gallu gan efo. Ac hogyn ifanc, di os yn experience da efo fod involved efo'r first team, ac gael cynnysu fyny efo rhywun efo Alex Ramsey bob wsos. So yndi, gan ni cael sos adra os nesaf wan, fydd ddim yn gêm hawdd, mae bob gêm yn tuff yn gyngrair yma. Ond ia, mae'n chance da iddo fo, stepio fyny fan, ac basically cadw lle efo, os da ni cero os nesaf gael clean sheet, bydd hi'n anodd i Sean newid a wedyn i'r gêm Llandudno Junction. Dwi eisiau mynd yn ôl dim bach, jyst at y gol, Darren. Ie. Oedden ni di methu ni ddau o'r cyfleon half chances o chi cyn hynna, ond os ti eisiau rhywun yn y posisiwn yna i rech di ar flaen, neu rhoi gol i chdi Darren ydi o da? Ia, Darren ydi o. Mae Darren yn hynna, gath o'r pel yn y bocs, a mae mor compost ar y pel. Mae'n jyst i cymryd touch, a mae di cymryd amser. A hitau Darren, hitau. A dyn yna, mae mor compost, oedd o'n jyst yn disgwyl i'r keeper neu dyn movement, a wedyn nath o jyst pick o spot o. Dyna mae Darren yn gallu neud, a mae'n agor defence i fyny reit hawdd yn y cyngraen yma. Felly, os da ni'n car ymlaen gael Darren i fewn yn y pocedi, fatha nath ni yn fanna i gael y gol yna am rest o tymor ran 5 gêm i fynd. Dwi'n meddwl fydd o masif iddyn ni, achos pan mae'n mynd ymlaen o'r canol cae na dreifio trwedd, mae'n beryg bywyd. A wedyn mae gennym ni 2 gêm mewn 3 diwrnod wrsos nesaf. Sut ti'n teimlo am hynna, a ti'n dechrau ymlaen i'r le? Yn dod, dechrau ymlaen, gan fi wsos brysur ran efo'r plant i gyd yn hyfforddi yn Caernarfon. Felly, pan fydd hi'n dod i dy Gwener trwy wsos efo nhw, byddai'n just yn ffocws wedyn efo gêm Carsos, a wedyn fydd hi'n just yn chilled di Sul wedyn yn edrych ymlaen i gêm Easter Monday yn Llandudno Junction, lle dwi wedi clywed yn eipyn o Cofis yn mynd yna, a maen nhw'n mynd i bob gêm. Felly, a hefyd gan ni chance i curo'r gyngrair o hwnna, os mae'r result yn mynd iddyn ni wsos nesaf ac ar y dydd hefyd. Felly, yn dod edrych ymlaen, ac gobeithio gawn ni 6 pwynt dros y penwythnos yna. Wel, os maen nhw'n dweud, nes yn 5 to go, ie? Ie, 5 to go. Diolch chdi. Diolch, Paul.